geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 9 te leh 10 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 9 te leh 10. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ laˇ peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ hui lehˬ, awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ nawˬ hui G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ la peuˬ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ hui lehˬ, ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui g'a peuˬ. Hkriꞈ yaˇ te ve leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. ခရစ်ယာန်ဖြစ်ခြင်းနှင့် ခရစ်ယာန်လုပ်ခြင်း. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, Hkriꞈ yaˇ te-a ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ te-a ve pa taw leh, bon yehˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve leh Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve laˇ, maˇ heˆ leh te-a ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, awˬ meh teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ-a ve awˬ meh teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh chi teˇ maˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ Aˍtiˆawˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ leh, yonˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ chi, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve Heˍlaˍsaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ meh piˇ taˍ ve htaꞈ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ k'oˆ ve chi cawˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve maˇ poˍ teˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'awehˬ tiˉ baˬ daꞈ hk'a ve a hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui le k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve keu-a ve. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o, pehˇ tuˉ yaˇ te-a leh, buˇ daꞈ yaˇ te-a leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te la k'o, maˇ poˍ teˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve oˉ k'oˍ pui ve le k'o, buˇ daꞈ k'oˆ la k'oˆ la tuˬ yoˬ naˉ, naˆ saˇ k'oˆ g'aꞈ k'oˆ a laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Chi ve awˬ hk'aw leh maˇ poˍ teˍ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon a yiˇ maˇ uiˍ. Oˇ ve awˬ meh teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, awˬ meh ceh k'awꞈ te k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ pfuhˇ aˬ pfuhˇ a nyi k'o, 3 pfuhˇ k'o 1 pfuhˇ, ရာခိုင်နှုန်း k'o 33 ရာခိုင်နှုန်း, 33% hk'e le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ a ve k'o, chaw shehˆ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. K'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve leh Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ na g'a ve cawˬ tuˬ yoˬ. Na g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh k'awꞈ hto daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ maˬ te leh, teˇ maˬ pa loꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve tehꞈ k'oˆ ve. Tawˇ pa teꞈ k'o, pehˇ tuˉ sha tuˬ a leh Hkriꞈ yaˇ te la ve, buˇ daꞈ te a leh Hkriꞈ yaˇ te la ve, hpaˇ shiˉ te a leh Hkriꞈ yaˇ te la ve, chi hk'e le pa loꞈ la ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ kaꞈ tanˬ leh Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve pa taw, awˬ puˍ awˬ pi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, awˬ pa e kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw paw la leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o iˉ kaˆ tuˬ leh chehˇ a leh te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ le. Chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ caˬ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ lawn teˇ maˬ maˬ pa taw Hkriꞈ yaˇ te ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, maˇ heˆ k'o Hkriꞈ yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, a bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ toˆ gaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ te tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve chi, awˬ lawn lonˉ chi shehˆ maˬ yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn ehˉ hk'a biˇ cawˬ. Chi hk'e te hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, awˬ moˍ hpaˇ e ve, awˬ moˍ hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve k'oˆ teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve law. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi hpaˆ daꞈ g'a-oˬ laˇ, fuiˍ daꞈ g'a-oˬ laˇ, nawˬ moˍ ngaˬ moˍ hpehꞈ k'ai g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve k'oˆ ve chi awˬ moˍ hpaˆ maˇ g'a, awˬ moˍ g'a shawˍ k'ai maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ k'ai taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Lehˬ, nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceˇ caoˬ yaˇ Hkriꞈ yaˇ te ve pa taw, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh tiˉ k'o g'a ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ meh teˇ maˬ tiˉ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ yoˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve yaˇ yoˬ, nawˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve teˇ hk'ehꞈ chi ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw oˇ ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Vaꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ vaꞈ maˇ hpehꞈ k'ai g'a. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nuˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˉ k'aˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo sheh keu-a ve pa taw leh nuˇ kaꞈ awˉ k'aˍ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a tehꞈ lehˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˉ g'a lehˉ g'a k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ maˇ heˆ taˇ dawˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hkuiˉ peuˬ chi sehˉ g'a k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ ta miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, yaꞈ nyi yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve hk'a kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve, chi sehˉ k'oˆ k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'o, chi ve htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Chi ve htaꞈ maˇ hpanˍ k'ai k'ai te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ cawˬ. Cawˬ tuˬ cawˬ shehˆ kaiˍ. Shehˆ kaiˍ oˇ ve kaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ awˉ lawˉ peu g'aw ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo, Aˍtiˆawˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ aˉ ve tawˇ teˇ pawˆ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ Aˍgiˇpaˆ g'uˇ suhˍ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ e piˇ dawˇ leh bon maˍ ve laˇ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Aˍgiˇpaˆ mawꞈ k'aw hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ tehꞈ yaw tawˆ la taˍ ve teˇ hkawˇ leh, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, yehˇ taˍ ve chi ve shehˆ mehˆ daꞈ chi ve shehˆ kaꞈ awˬ peuˬ k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ teˇ dawˇ hpeuꞈ g'aw nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ kuˬ tuˬ ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ ve yoˬ law k'o, kuˬ tuˬ ve awˬ meh teˇ meh ceh g'a ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve chaw a k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kuˬ ve law le k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ bvuhꞈ a laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ ve awˬ meh oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve k'oˆ ve chi shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ henˇ yuˬ gaˇ ve shehˆ awˇ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ chi awˬ hk'aw le k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca beu ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ te leh 13, 14, 15 te leh 20 hpehꞈ la ve k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ hk'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o yonˍ ve chaw k'oˆ loˬ naˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve ceˇ. K'o maˇ la chehˇ ve chaw oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ sheˍ chaw hk'aw lo htaꞈ maˇ k'oˆ a le. Awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e te g'aꞈ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o, le, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ taˆ leh pfuhˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ tcuh laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'aˬ ma ma ngaˬ hui taˆ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh henˇ yuˬ chehˇ ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 11 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le te ve yoˬ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ hk'e le te. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ nyi kuiˬ henˇ yuˬ kuiˬ leh g'a hpehꞈ tuˬ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ chaw Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ aꞈ nyi chiˇ nyi leh henˇ yuˬ ve, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ ve, yawˇ ve hkawˇ na ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ maˇ k'oˆ, taˇ hkuiˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw toˇ e taˇ kaꞈ te htaˇ maˇ k'oˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ htaˇ maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, aˉ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui tawˆ la chehˇ-aw laˇ. A shu yawˇ yonˍ ve leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ chaꞈ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ ve bon maˍ paˍ le, Reverend Htu Htu Lin, yawˇ bvuhꞈ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ maˬ, yawˇ maˇ ve liꞈ mehˆ a cuˇ leh k'oˆ a ve, Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, yaˇ pa leh yeˇ chaꞈ naˆ taˆ yaˇ ve chi aꞈ caˉ daꞈ leh, yaˇ k'oˆ ve awˬ meh aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ k'oˆ a ve, ngaˇ maˬ cawˬ le. Teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ, yaˇ gawˇ naˆ taˆ yaˇ, canˇ paˍ k'oˆ htaˇ yehˇ ve, yaˇ tuˬ k'oˆ htaˇ canˇ paˍ htaˇ yehˇ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ moˍ maˇ daꞈ, chi ve teˇ ve maˇ daꞈ, chi hpaˇ te maˇ cawˇ, oˇ hpaˇ te maˇ cawˇ, chi hpaˇ maˇ daꞈ, oˇ hpaˇ maˇ, yaꞈ daꞈ tuˬ caˇ daꞈ tuˬ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaˇ gawˇ teˇ teˇ te yaˇ, taˍ hkanˍ taˍ yaˇ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ceh, G'uiˬsha aꞈ ca ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ceh bon yehˬ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o yaˇ pa leh teˇ teˇ te yaˇ, aˬ paw yaˇ awˬ hk'oˆ meuˇ ceh k'oˆ gaˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve awˬ hk'oˆ meuˇ lo ceh ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ k'oˆ pehꞈ ceh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ laˇ k'oˆ na ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, yaˇ pa leh yeˇ chaꞈ naˆ taˆ yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh nyi ma maˇ pa leh chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ la ve ceh ceh, Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ, Hkriꞈ yaˇ ceh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ le hpehꞈ ve leh te ve k'oˆ ve chi ve awˬ kaˍ lehˉ lo fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a lehˬ g'aꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 13, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ Aˍnaˍniˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chaw oˇ ve lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw nawˬ ve daꞈ kehˬ ve chaw hui htaꞈ haiˬ ve hk'aˬ ma te ve awˬ lawn chaw laiˉ g'aˇ hto laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Daˍmaˍsehˆ venˇ lo Pawˇluꞈ k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ paw piˇ leh mehˆ cuˉ leh, yawˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ Aˍnaˍniˆ meh ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍnaˍniˆ yaw ve tawˇ hkawˇ, Pawˇluꞈ meh, Sawˉluꞈ meh ve chaw chi hpaˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw vaˬ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo Aˍnaˍniˆ mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, daꞈ kehˬ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tuˇ dawˇ seˇ, teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ awˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ te ve kanˉ nyi leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ shu chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ. G'a daꞈ kehˬ ve yoˬ. Chaw daꞈ chaw kehˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ tehˆ nyi leh k'oˆ ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve yoˬ le. K'oˆ ceˇ teˇ yanˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw ve le, yawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ ve, yawˇ shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le, yawˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, chaw chi hpaˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ shawˍ cheˇ ve yoˬ. Chaw daꞈ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ htawˇ hkaˍ shaˍ yuˬ-e laˇ. Htawˇ hkaˍ shaˍ ca yuˬ-e kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve pa taw, htawˇ hkaˍ shaˍ ca yuˬ-e kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi hpaˇ lehˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ htawˇ hkanˍ laˇ tuˬ ve, tzuhˬ dawˬ paˍ oˇ chaw mvuhˇ htawˇ hkanˍ laˇ chehˇ ve k'o, chi hpaˇ lehˬ piˇ mvuhˇ keˇ sheˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ htawˇ hkanˍ laˇ tuˬ ve le, biˬ yaˍ dawˬ chehˇ ve, maˇ heˆ te chehˇ ve saˍ hkaˇ mvuhˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ htawˇ hkanˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ-a laˇ k'o, htawˇ hkanˍ tuˬ maˇ loˍ. Chi hpaˇ awˬ chaw daꞈ yoˬ. Teꞈ chiˉ te yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ k'oˆ piˇ kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a maˍ tuˬ ve le, tuˇ dawˇ seˇ le, seˇ le, chaw daꞈ chaw kehˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ-a laˇ k'o, chi hpaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ, oˇ kehˬ yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo k'ai tuˬ ve chaw naˉ, awˬ chi hpaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'oˆ htawˇ hkanˍ shaˍ g'a te piˇ sheˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hkanˍ ve liꞈ g'a te piˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le, yawˇ aˬ htoꞈ ma caˇ puiˉ le k'oˆ ve hk'a peuˬ na laˇ ve mehˍ le. Chi hpaˇ tzuhˬ dawˬ ve, chi hpaˇ shu mawˇ hk'aw puiˉ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ htawˇ hkanˍ piˇ jaw. Oˇ hk'e te htawˇ hkanˍ piˇ k'o shu maˇ haꞈ yuˬ law. Daꞈ ve yoˬ tiˉ ngaˬ hui g'a htawˇ hkanˍ piˇ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ ve yoˬ tiˉ g'a htawˇ hkanˍ piˇ chehˇ ve. Chi ve kaꞈ k'a leh shawˍ nyi k'o maˇ cawˬ. Te ve taˇ heꞈ awˬ teˇ ceuˬ htawˇ hkanˍ piˇ ve awˬ liꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ a laˇ k'o, htoꞈ ma g'a hpehꞈ ve le. Chi hpaˇ lehˬ chaw daꞈ yoˬ. Chaw daꞈ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ k'ai kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ chehˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw chehˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˬ baˬ tawˆ e kaꞈ daꞈ ve yoˬ. K'aw k'ai kaꞈ daꞈ ve, shu mawˬ kuiˬ kaꞈ daꞈ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo kaꞈ daꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi, shu mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ awˬ chaw awˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh oˇ ke, teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve, လူဒါလာပါ ပြဿနာ ခေါ်မလာနဲ့ chaw cehˇ law. Nawˬ hui ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve taˇ shiˍ laˇ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ nehˉ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo shoꞈ shaꞈ leh peuˬ taˆ laˇ k'o, chi hpaˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ te ve ceh. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ pon awˬ bon hk'a lehꞈ cawˬ ve, shu awˬ pon awˬ bon hk'a lehꞈ cawˬ ve, shu htaꞈ daꞈ ve hk'a lehꞈ te piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi maˇ ca luˬ g'a. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a nyi k'o hk'aw g'a mawˬ le. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi htaꞈ hpaˆ daꞈ leh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ gaˬ jaw ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw le, tawˇ hkawehˇ maˇ pawˍ daꞈ ve chaw geh lo yawˇ gaˬ e kaꞈ, shu yehˬ hk'aw awˬ ceˬ g'aˇ teˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ leh kanˉ te puiˉ jaˇ ve pa taw, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a G'uiˬsha awˬ bon naꞈ biˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve g'a hkanˍ leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ gaˬ e ve pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve chi htaꞈ ponˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ paw sha la tuˬ awˬ pon, Yoˇsehꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve chaw, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, maˇ heˆ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, maˇ heˆ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai leh daꞈ ve k'awꞈ hpehꞈ la leh awˬ bon g'aˇ hteꞈ hpehꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Ca lo, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ maˇ g'a sheˍ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw daꞈ chaw kehˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ, liꞈ hpfuhˇ kaꞈ behˇ-a, shuˉ kaꞈ dawˬ-a, biˬ yaˍ kaꞈ dawˬ-a, tzuhˬ ehˉ kaꞈ ciˉ k'awꞈ dawˬ-a, yaˇ mehˆ shiˍ ehˉ kaꞈ ciˉ ca hk'aw chawꞈ-a, yaˇ hpeꞈ ehˉ kaꞈ ciˉ ca k'awꞈ hk'aw dawˬ-a, ca k'awꞈ vuiˬ hawˇ-a, le, maˇ heˆ heˆ ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ kaꞈ ciˉ k'awꞈ te-a. Hkriꞈ yaˇ te ve, hk'aˬ hk'e te chaw daꞈ chaw kehˬ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui caˇ keu ve, ngaˬ hui hk'awꞈ nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'a te leh ngaˬ hui htaꞈ chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ g'a tuˬ le. Chi hk'e ve htaꞈ te-a leh ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ k'o, te-a ve laˇ hpehꞈ-a ve laˇ k'oˆ chi a shu yawˇ hk'aw fuiˍ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ဆိုတာ လူကောင်း chaw daꞈ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tcuh gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve awˬ ha hpu kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ sheˍ. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, bon kawˇ teˇ hpaˍ, awˬ moˍ awˬ cuˇ lonˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, ညီအစ်ကိုများ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ a shu le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh maˇ g'a sheˍ htaˇ, chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ viˉ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'aw-a ve teˇ maˬ tehꞈ tiˉ taˇ dawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ cawˬ tuˬ ve le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yoˬ le. Haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw ceh maˇ heˆ ceˇ. Nyi ma kaꞈ lehˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw maˇ cawˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ, ponˬ ve chaw maˇ cawˬ, awˬ ceˬ maˇ cawˬ, Saˍkuˆsiˆ chaw maˇ cawˬ, Yeˍbuˍsiˆ chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw ve tiˉ maˇ heˆ, nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ ve. Le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw ve tiˉ maˇ heˆ, nyi ma kaꞈ neˇ daꞈ ve. Le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai ve k'a muiˬ le, awˇ ha 22 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve hk'a peu-eˬ g'aw nyi, a shu yawˇ awˬ pon te tuˬ ve hk'aˬ nyi maˬ k'oˆ a laˇ le. A shu yawˇ awˬ pon te tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ. Le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ k'o maˇ g'a dawˇ uiˍ tuˬ, maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to k'o nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ, shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ, shu htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ, shu htaꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ, ha lehˬ ve chaw geh k'o ha lehˬ, hawꞈ ve chaw geh hawꞈ tuˬ ve awˬ pon, le, canˇ paˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw lo cawˬ ve nyi ma k'aw daꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ bon maˬ htaˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ daꞈ k'ai ve, yehˬ tcuhˉ k'aw ve aꞈ kehˉ nyi ma k'aw ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Nyi ma k'aw daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ pa taw nyi ma k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taweh 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve le. G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve chaw teˇ geh hpoˆ chehˇ ve, teˇ geh hpoˆ chehˇ kaꞈ, le, tawˇ maˇ shaˉ maˇ ve, tawˇ naˬ shaˉ naˬ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve law. Nyi ma ceh tiˉ meh awˬ htaꞈ hpoˆ kaꞈ haꞈ daꞈ ve, nyi daꞈ ve, ga daꞈ ve, awˬ chawˇ paˇ muiˬ daꞈ ve, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve chi, awˬ moˍ shawˍ daꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi k'oˆ laˇ gaˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ te chehˇ a ve k'oˆ ve, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'e le ve haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 26 yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw k'ai ve, Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ aꞈ tiˉ awˬ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ g'a kuˬ hkanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh chi teˇ maˬ yawˇ hui g'a ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te g'a ve le k'oˆ k'o, k'awꞈ shawˍ nyi htaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ ve awˬ meh yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha piˇ a ve awˬ meh teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Taˇ kawˆ le, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ meh meh piˇ taˍ leh, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ meh meh piˇ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ meh tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh chi G'uiˬsha meh laˇ taˍ ve awˬ meh hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ tuˬ awˬ pon taˇ yaꞈ taw. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ mawˬ ve ngaˬ yonˍ ciˍ tuˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh chi kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve. Choˬ kaˬ lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve le, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, taˇ dawˇ haˍ. Laˇ hoˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo taˇ kawˆ ceh k'oˆ a ve, maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo မစိုးရိမ်နဲ့, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve le. Taˍ jiˇ venˇ lo chehˇ ve shaˍ uˉ maꞈ mawˬ deˬ yawˇ bon maˍ ve k'oˆ ve, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi Liꞈ hpu hk'aw lo 365 pawˆ ha gaˬ bvuhꞈ a ve ceˇ. 365 nyi cawˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi le le taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve awˬ nyi k'oˆ ve chi, teˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ haˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yawˇ k'oˆ taˍ ve chi, aˬ htoꞈ ma le, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve k'oˆ ve, Laˇ hoˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve law. Maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo te nawˬ hui ngaˬ ရွေးနှုတ်ပြီ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ vuiˬ hk'awꞈ a ve, vuiˬ hk'awꞈ a ve k'o ca ca taˍ ve mawˇ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ a ve, awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ leh yuˬ hk'awꞈ a ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ k'o, yawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve miˬguiˬ hawˉ gaˇ k'o shu aꞈ hawˉ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ leuˆ hpfuhˇ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ g'a ve teˇ nyi gaˬ k'o, g'a k'awꞈ hawˉ hk'awꞈ piˇ, teˇ co-e yuˬ k'ai maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha chi hk'e te teh a piˇ ve chi pa taw ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh leuˆ yuˬ a ve, k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ meh meh piˇ leh nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ve awˬ meh meh piˇ a ve, G'uiˬsha ve yaˇ, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ meh ngaˬ hui g'a ve, naˬ taweh ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, te nawˉ ngaˬ paiˍ miˬ, ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha yawˇ ve hpehꞈ la piˇ a ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh chi teˇ maˬ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ piˇ laˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ pa taw teˇ maˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ vuiˬ hk'awꞈ la peuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ meh k'awꞈ meh pfuhˍ laˇ ve, chi G'uiˬsha ve chaw yoˬ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve k'oˆ ve hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve. K'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 9 yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ, chaw ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ 135 ceuˬ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ k'o 200 hiˉ hpaˆ cawˬ ve chaw ceuˬ maˇ jaˇ. Hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ teˇ yoˬ. Nawˬ hui aꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, leuˆ yuˬ a ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le. Caˬ shiˍ leuˆ baˬ ve, maˇ heˆ k'o caˬ yawˇ te paˍ teˇ hpaˍ k'o caˬ yawˇ leuˆ ve, maˇ cawˇ ve aꞈ leuˆ baˬ ve, daꞈ ve aꞈ teh a ve, caˬ hk'a teˇ hpaˍ leuˆ ve, maˇ daꞈ ve caˬ shiˍ teˇ hpaˍ leuˆ baˬ ve, daꞈ ve ceh tiˉ teh a ve, daꞈ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve, leuˆ yuˬ a ve leh yoˬ seˍ. Bawˇ shiˍ hteˇ paˍ awˬ moˍ aꞈ leuˆ ve le. Paˇ cawˬ chi hteˇ paˍ leuˆ ve, bawˇ shiˍ dawˆ paˍ leuˆ ve, leuˆ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, cheu jaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve aꞈ leuˆ yuˬ a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve, shu aꞈ kehˉ hk'eu ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve a shu awˬ pon le. Yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ suhˉ teˇ haˉ, yaꞈ ngawˬ ve lo one championship chuˬ daꞈ ve maˇ oˬ ve nyi tuˬ yoˬ hehˉ. Teˇ moˍ teˇ moˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chuˬ daꞈ k'ai, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chuˬ daꞈ k'ai ve awˬ leh meuˇ awˬ laˇ awˬ htaˇ gaˬ ve a. Teˇ 55 second, 56 second hk'aw ceh g'aˇ k'ai ve, a shu mehˆ hpfuhˇ g'a le. Yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ hkanˇ Manˇ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ pa taw, Manˇ mvuhˇmiˬ mehˆ hpfuhˇ g'a ve, yawˇ htaꞈ pa taw Manˇ mvuhˇmiˬ mehˆ hpfuhˇ g'a ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui chehˇ ve, ngaˬ hui cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ tiˉ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha kaꞈ mehˆ hpfuhˇ g'a k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. စည်းစိမ်နှင့်ပြည့်စုံသော ယဇ်ပုရောဟိတ်လည်း ဖြစ်၏ k'oˆ ve maˇ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve paw hkuˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ paw hkuˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ hpehꞈ ve chi pa taw teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui loˍ la ve. Shehˆ ma teˇ ma yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve. Hteˇ k'o k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ nawˬ hui hpehꞈ ve, Manˇ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'e le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve, Manˇ mvuhˇmiˬ yaˇ ve kanˉ nawˬ hui te ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve kanˉ nawˬ hui g'a te tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ htaꞈ nawˬ hui te ve hk'e, mvuhˇ naw ma ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ htaꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Peuˬ ve naˇ yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ kan canˇ paˍ teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve. Chi pa taw, awˉ lawˉ htaˇ nawˬ hui lehˬ awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ nawˬ hui G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ la peuˬ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ hui lehˬ ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui g'a peuˬ. Awˉ lawˉ peu htaˇ awˬ meh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh nawˬ hui g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve awˬ meh nawˬ hui g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ meh nawˬ ngaˬ hui g'a ve. Awˉ lawˉ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve nawˬ hui maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve lehˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi liꞈ k'oˆ hk'oˆ lo bvuhꞈ tuˬ ve, maˇ poˬ tuˬ hk'oˆ lo keu tuˬ ve ceh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ meh teˇ maˬ ceh cawˬ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Chi ve awˬ meh maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ shu kuˬ chehˇ ve awˬ meh awˬ le, hk'aˬ hk'e le ve awˬ meh teˇ hpaˍ law le. Awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ kuˬ ve law. Daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ kuˬ ve law. Awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ kuˬ ve law. Le, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve law, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw k'oˆ ve law, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw k'oˆ ve law, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh chi g'a ve law. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh liꞈ mehˆ teˇ maˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve kehˉ, chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ cuˉ leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Naˬ meuꞈ g'uiˬ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ha pui baˆ awˬ hk'oˆ bvuhꞈ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'oˆ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shu g'aw chehˇ ve liꞈ ceˇ. Oˇ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ hoꞈ nyiˉ yaˇ k'o meuˇ nuˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Yawˇ Laˇ hoꞈ nyiˉ meuˇ nuˉ k'oˆ la k'o, nyi maˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a. Meuˇ nuˉ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ tehꞈ k'o, ceˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ le. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ ceˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ naˉ. K'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve a nyi leh, le shu maˇ g'a k'oˆ pehˇ tuˬ, shu maˇ g'a yaw pehˇ tuˬ, shu venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a luˬ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, htawnˍ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ meh, htaꞈ ma pa taw ngaˇ ha hkawꞈ ha g'aˇ hk'a gaˬ ca chehˇ ve hehˉ. Hkriꞈ yaˇ chehˇ kuiˬ laˇ chi ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ a ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ pa taw g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, htawnˍ ma pa taw g'a chehˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ meh pa taw laˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo gaˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le. Chi ma ma ca cawˬ ve awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ naˉ, htawnˍ yaˇ 2000 g'aˇ cawˬ k'o Hkriꞈ yaˇ a, ngaˇ ha hkawꞈ ha cawˬ, suhˍ ha cawˬ k'o a laˬ teˇ hkuˇ hkuˇ a k'ai la-oˬ ve a. Hkriꞈ yaˇ maˇ daꞈ, Hkriꞈ yaˇ taˇ te, shu k'oˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shu yawˇ yonˍ ve, a shu yawˇ nyi ma taˍ ve, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu peˬ pa k'awꞈ g'aꞈ cha nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ le, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve kehˬ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Oˇ hk'e te a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.